Poštovani prijatelji, gosti i drugovi. Danas smo u Novom Selu obeležili nekoliko značajnih datuma za istoriju Novog Sela i za ceo ovaj kraj. Tema naših današnjih skupova u Novom Selu i ovde u Vrnjačkoj Banji je samo jedna: velika ruska armija. Pored obeležavanja 75 godina od Crne velike srede u kojoj je naše selo zadesio najveći pogrom u istoriji ne samo Novog Sela nego i šire, kad je tog dana streljano 73 nevinih muškaraca u Jajincima, mi smo obeležili taj redak i nesvakidašnji jubilej, bi rekli, ali nije jubilej, nego jedno sećanje i jednu ljubav prema tim našim precima. Takođe smo u spomen i u sećanje našim ruskim vojnicima, odnosno crvenoarmejcima koji su u operacijama oktobar-novembar 1944. godine na teritoriji Novog Sela izginulo njih 52. Želeli smo da na taj način s jednim spomen obeležim radom našeg velikog vajara i umetnika Milutina Rankovića, stavimo jednu, što kaže, ne tačku, nego da se još jednom i malo duže, istorijski i na drugi način posvetimo učešću Crvene armije u oslobađanju ne samo Vrnjačke Banje, već i cele Srbije, da ne kažem nekadašnje Jugoslavije. Večera ćemo pokušati sa našim eminentnim profesorom koji je godinama vodio istorijski arhiv gospodinom Pejinom, sa našim saradnicima iz Udruženja za odbranu ćirilice Dobrovica Erić iz Beograda, da malo pričamo, znači, na tu temu bratoljublja, na temu naših branitelja koji su hrabro, onako kao naši Slovenci, jurišujući ka svojim zemljama, ostavljali živote u celoj Srbiji, pa eto i u Novom Selu. Danas je sa nama bio i ataše Ruske ambasade. On je sprečen da večera zbog obaveza prisustvuje ovde, ali vam je preneo pozdrav da je jedinstvo ruskog i srpskog naroda uvek postojalo i da će i dalje postojati. Da ne dužimo mnogo, ja vas još jednom pozdravljam, posebno predstavnike Srpske pravoslavne crkve, naše goste iz Šmartnog Opaki u Sloveniji koji su, odnosno već imamo duže dana njihov boravak u Novom Selu, deca iz njihove škole Bratova Letonja su ove nedelje gosti naše dece. Njihova delegacija je večeras ovde sa nama da podeli ovu priču vezanu za učešće ruskog vojnika u ratu. Ostale goste, da ne naberam sad redom, znači predstavniki udruženja Ćirilica, ja vam želim da uživate u ovom programu, jer je on ovako malo širi, ali je sveobuhvatan. Hvala vam još jednom. Mirisu cveća, livade i polja, doline i reke srebrne od zore, gradovi i sela ko biseri beli, orloviti krase vrhove i gore. Nebo je visoko, Srbijo, more je duboko, Srbijo, moja ljubav, majko, Srbijo, veća je od svega, Srbijo. Uz tebe ja stojim odano i verno, u grudima ponos ne mogu da skrijem, vitezovi slavni svi u meni žive, i kad sam daleko čuvam te i bdijem. Nebo je visoko, Srbijo, more je duboko, Srbijo, moja ljubav, majko, Srbijo,
veća je od svega Srbijo. O Srbijo, majko jedina na svetu, do zvezda se vini pobedu zatrubi, nek ti Mesija kao sunce jasno, sin te zemljo mila neizmerno ljubi. Nebo je visoko, Srbijo, more je duboko, Srbijo, naša ljubav, majko Srbijo, veća je od svega, Srbijo. Rat nije avantura, već pakao na zemlji, nalik nekoj bolesti, čija je prva žrtva istina. Rat je ružna stvar. Vode ga hladnokrvni ljudi vatrenim oružjem, oduzimajući živote nevinih, jedan po jedan, jedan za drugim. Rat je najsuroviji ljudski izum, tvoren je uz đavolju ruku, a svakim minutom provedenim u ratnom kolu izgubili smo 60 sekundi sreće. Naša krv na tuđim rukama sahranjuje poslednju kap nade koja je ostala izmučenim i iscrpljenim Srbima. Oblak mržnje izvio se nad srpskim narodom, preklio je sunce, a izlio kišu krvi. Doveo je mrak, a strah je prohuktao ulicama Balkana. Srpska čeljad oplakivala je svoje roditelje, sestre, braću, a majke svoje muževe i sinove. Žrtve čiji se glas izgubio u istoj onoj tami. Nakon što se prašina slegla, klica zla je iznikla, puštajući svoje korene duboko u naše srca i svojim gorkim plodovima trovala naš um. Otisak nacističke čizme, bol i patnja jedina su zadužbina rata koji ako ne okončamo, okončat će nas. To smo svedoci ovih dana da se u našoj štampi pojavljuju tekstovi o Drugom svetskom ratu i da se pojavljuju izvesni kritičari koji ne govore o suštini problema Drugog svjetskog rata, niti rata u Srbiji, građanskog rata, koji je ovde započet novembra mjesec 1941. a završio se krajem 1944. početkom 1945. godine pacifikacijom Srbije od strane partizanskih jedinica koje su došle iz zapadnih predela bivše države uz pomoć sovjetskih trupa koje su imale obaveze prema zapadnim saveznicima, pošto su oni dogovarali. Znamo da je bila Jalta, znamo da je bila konferencija u Teheranu novembra 1943. i Jalta je bila februara 1945. godine. Znači u tom periodu su se dogovorili kako da se uredi država. Churchill, koji je bio monarhista, on je procenio da mu je Komunistička partija Jugoslavije više odgovara britanskoj politici i onda je instalirao Komunističku partiju na vlast, odnosno pomogao je zajedno sa Sovjetima da Komunistička partija uzme vlast u Jugoslaviji i da sprovede politiku koju su oni očekivali da će sprovesti, a to je razbijanje srpskog nacionalnog korpusa, pošto su Srbi bili najveći narod na Balkanu sa najvećom državnom tradicijom, koji je prvi pokrenuo revoluciju 1804. godine radi oslobođenja od Turaka i stvorili su državu i na kraju krajeva su pokrenuli druge narode na ustanak. To zapadnim političarima, zapadnim velikim silama, u prvom redu Velikoj Britaniji, nije odgovaralo. Ona se uvijek plašila ruskog uticaja na ovim prostorima. I sad, za vreme Drugog svjetskog rata,
postala je jedna obsesija Rusijom kod Srba koja je vekovima. Pazite da Srbi i Rusi imaju duže od 8 vekova kulturne i verske veze. To nije 3 dana, to nije 50 godina, to 8 vekova. Drugo, mi smo prožeti jednom istom kulturom, pravoslavljem, i mi mislimo na sasvim drugačiji način u odnosu na pripadnike zapadne civilizacije. To sve britanski analitičari znaju i zbog svojih interesa na Bliskom istoku, jer Balkan su vrata sveta, to je Afrika, to je Bliski istok, to je Evropa, to je ogromna Rusija, i oni su računali da ovde instaliraju vlast koja će biti manje opasna po zapadnoevropske interese. I normalno došlo je do poništenja, pošto smo imali 2 oslobodilačka pokreta, jedan koji je vođen iz Londona, ne iz Berlina, nego iz Londona, koji je proglašen za izdajnički, i drugi koji su vodili komunisti, ali to su bili kroto komunisti, pretežno je bila Hrvatska. Hrvatski komunisti su imali prvenstvo i vođstvo. To vidimo i po zasedanju AVNOJ-a, jednog i drugog, gde su uglavnom bili hrvatski predstavnici. Iz Srbije nije bilo nikog, osim onih Srba koji su uzeti iz nekih partizanskih jedinica, koje su bile proglašene za divizije, brigade, ali to su bile malobrojne jedinice. Mi imamo pogrešnu predstavu o obimu i snazi partizanske vojske. To mora da se raščisti, da se vidi šta je šta, upravo zbog naše budućnosti, zbog budućnosti naše dece. Znači, istorija je tu i politika.